Dzisiaj zapraszam na lato. Kto wystąpi, nie będę przedstawiać, bo są nam ogólnie znani, lubiani i ich oczekujemy. Zapraszam. Że powiedzcie mi, jak według Was powinniśmy spędzać lato, żeby naprawdę było latem? Czy są jakieś reguły? Lato w mieście? Czy w deszczu on moknie? Czy słońce go praży? To strażnik samotnie czas pędzi na straży. By dać mu wytchnienie, nie bójmy się ujmy. Dziennie i choćby raz dziennie na straży postojmy. Narzucać tej funkcji nie chcemy wam, lecz... Przy jakiejś okazji przemyśl też tę rzecz. Bo lato należy obserwować. Tak. Obserwować i jak najczęściej wyjeżdżać za miasto. Jak najwięcej, niezależnie od pory roku. Oczywiście, oczywiście. Takim, proszę Państwa, świetnym obserwatorem był Kazimierz. Było mu na imię Kazimierz. Proszę Państwa, proszę nie mylić z Kazimierzem nad Wisłą. Już wiosna podrosła i zamknie. Kaziu, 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 zakochaj się. Bez rosy po nocy mi listek schnie. Kaziu, zakochaj się. Zawsze sam, wciąż bez dam. Sadu mego pusta.
we wrotach księżyc płonie. Dni za dniami dłużą, noce w jeziorach witam. Kiedy ty kwitniesz różą? Ja nigdy nie zakwitam. Ja nigdy nie zakwitam. Twójże to głos, różo, słowo po słowie chwytam. Dni za dniami się dłużą. Czy lato jest twoją ulubioną porą? Nie było do tej pory specjalną porą. Ulubioną, a moją ulubioną porą jest raczej woniu jesień. Ale ostatnio, powiem, nabrałem smaku lata, chociaż go nie ma. Szczególnie wyjeżdżając za miasto. No proszę. Że ruszyliśmy w sobotę, bo powzięliśmy ochotę na szyby. Ty morowy kandydacik, na szyby dzik. Pociągnijmy sobie łyk. Nie musimy dużo łykać, by się przestać lękać dzika. Bo gdyby dzik był większy, to na ryby, na ryby. Na gorący czarny ląd, na zbyty. Właśnie wziąłby człowiek amunicję, eksportową śliwowicję, drzwi opatrzyłby inskrypcję, przedsięwzięto ekspedycję na ryby. Patrzysz, samiec cały go trach, a tu lwica, lwica po nim zach. Robi nam się strasznie głupio, bo w ten lew już szuka trupią, więc czy by nie lepiej już na ryby? Na ryby? Nie, ja ci mówiłam dawno, nie, ja nie pójdę, łapiesz tą rybkę czy nie? No, spróbuj ją złapać, ale ja nie lubię ryb. A ja nie lubię grzybów. Na ryby lepiej, według ciebie? A pić ci się nie chce? To idziemy do baru. No to idziemy. Nie. Latem, Buniu, to ja uprawiam. Uprawiasz? Uprawiam. Pan, proszę pana, wciskasz mi tu jakąś lipę. A właśnie. Czy mogę pana poprosić na chwileczkę? Przepraszam bardzo, pan. Może pani pozwolić mi na męża na chwilę? Można? Mogę pana prosić na chwilę? Tak, bardzo pana proszę, naprawdę. To nie będzie bolało. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie, nie dojdzie ci tu słońce,
przyrzekam ja Tobie, choć się najwyżej wbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie, tu zawsze z pola chłodne wiatry wieją. Tu słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają. Z mego wolnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który potem szlachci pańskie stoły. A ja z tym cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi własno słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mię pan tak kładzie, jako szczep najpłodniejszy w hesperyjskim sadzie. Brawo dla pana! Najpiękniejsza lipa, jaką robił dziękuję za pana. Jak sądzisz, czy ta pora roku sprzyja miłości? To znaczy, czy tylko przywykliśmy tak sądzić? No i to z kolei determinuje nas w naszych odczuciach. No wiesz, lato to miłość, no i tak dalej. Wuj, ale dlaczego tak naukowo? Natura daje nam możliwość obycia się bez czterech ścian. I to sprzyja miłości. Tak, oczywiście, suma przeżyć osobistych. Bo lato nie jedno ma imię. No oczywiście, my Słowianie, Polacy bardzo dobrze wybraliśmy sobie na święto miłości lato. A nie tak jak walentynki w środku zimy. No właśnie, a wraz z nim rozluźniająca atmosfera. No właśnie, ten lekki ubiór ukazujący walory ciała, prawda panowie? Duża ilość słońca sprzyja zakochaniu. Wakacyjne romanse, które mogą przemienić się w coś trwałego. No oczywiście, jak będziemy chcieli. I mamy czas, aby zadbać o siebie i wreszcie poczuć się kobietą. Shabbat, shabbat, da-di-da-di-da, da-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 da
zazdrosna. Wbrew pozorom, proszę Państwa, jednak łatwo być mężczyzną. Proszę o głos mężczyzn, prawda? Kto to jest za mną? Ręka do góry, nie łatwo być mężczyzną. Pan dwie ręce, proszę bardzo, 3, 4, 5. Oczywiście mężczyźni się zgadzają. No tak, faktem jest, że lista oczekiwań, jakie dziś przed Wami stawiamy, zdecydowanie wykracza poza rodzaj noszonych spodni. Teraz chwileczkę, ale szczególnie spójrz na wymagania, jakie macie do nas dzisiaj kobiety, na miły Bóg. No więc wiem z doświadczenia, mój drogi, że mężczyzna musi być twardy. Nie chcę o to powiedzieć. Ale zarazem i delikatny. Miły. Ale i ostry, kiedy trzeba, prawda, Sławku? Przede wszystkim musi dobrze zarabiać. Zaczyna się. No tak, ale oczywiście musi mieć dużo czasu dla. Dla? No właśnie, dla. Ale najważniejsze jest to, że powinien nosić buntowniczy zarost, ale być też ogolony na gładko jednocześnie. Ja może to przemyśleć. Opuszczę cię na chwilę, Ewuniu. Ogolony gładko, ale musi mieć też zarost. Już kąpię się nie dla mnie w pieszczocie pian. Nie dla mnie już przy wannie odkręca kran. Nie dla mnie już natryskiem zraża czary swe wszystkie. Wiem, że czeka, aż wyschnie już inny pan. Korzysta już nie dla mnie ze stacji pomp, lecz choć ból w otchłań pcha mnie. Ty komu się? No, komu? Chcę, by schludność twa kwitła, kąpiel tobie nie stygła, choć podcięłaś mi skrzydła, straciłaś w głąb. I tylko pomyśl sobie o dogodniejszej porze, o tym, co już przez ciebie kąpać się nie może. Boże! Już kąpiel twa nie dla mnie, nie dla mnie plus. Każda kropla w tej wannie mój drąży mózg. Smukłe ciało trąc frotem, nie pamiętasz już o tym, jak czekałem z łopotem. Pomóż, zbrojony pust. To nie do wiary, że niedawno tak to było w słuchawce głos. Kochanie, dzwonisz, jak to miło. A gdy spytałem, czy to z kranu gdzieś tak siąpie, mówiła: tak, bo ja się często kąpię. Tak, jeszcze wczoraj powiedziałabyś: tak, jeszcze wczoraj, ale dziś. Ty kąpiesz się nie dla mnie w pieszczocie pian, nie dla mnie już przy wannie odkręcasz kran. Nie dla mnie już natryskiem zrażasz czary wszystkie. Wiem, że czeka, aż wyschniesz już inny pan. Korzystasz już nie dla mnie ze stacji pomp, lecz choć ból otchłań pcha mnie, ty kąp się, kąp! Chcę, by schludność twa kwitła, kąpiel tobie nie stygła, choć podcięłaś mi skrzydła, straciłaś w głąb. I tylko pomyśl sobie w dogodniejszej porze o tym, co przez ciebie już kąpać się nie może. Boże, już kąpiel twa nie dla mnie. Nie dla mnie plus każda kropla w twej wannie. Mój drąży mózg, ciało swe
się kopie w spodniach. A, bo ja chciałem, proszę Państwa, otoczyć się komfortem nienagannego, życzliwego sposobu życia w otoczeniu cokolwiek schamiałym. Coś mi się... nie wiem. No i rzeczywiście udało Ci się. Nie tylko urzeczywistnić swoje marzenia. Proszę Państwa, upalne, słoneczne, pogodne, ciepłe, promieniste, bezchmurne, uprzedzam, czasem chłodne, pełne przygód, gorące, piękne. Wytrzymaj, Ewuniu, bo jest co? Lato. To chwilę jeszcze potrzymaj. Czy już mogę się ubrać? Zupełnie jak na wsi w Augustowie. Nie piszesz, miły, do mnie z miasta? Pewnie się tam dopuszczasz zdrady. A tutaj rzepak już zarasta, naszych wędrówek wspólnych ślady. I kury obrawiają trzepak, gdzieśmy trzepali kapę z łóżka. I wszystko wokół zarósł rzepak. A w pewnej mierze i peluszka. Tatko nazwali cię łajdakiem i rzekli, że się tobą brzydzą. I zarósł cały świat rzepakiem, tylko gdzieniegdzie kukurydzą. Przy naszej ulubionej sośnie, kiedy igraliśmy przed rokiem, też ten koszmarny rzepak rośnie. I już mi on wychodzi bokiem. Tata coś gada o dreptaku, że niby swaty, że wesele. Dreptak ma 8 ha rzepaku. Chyba się wezmę i zastrzelę. O miły mój, odezwij się. Mówiłeś, że napiszesz zicher. Tu straszno w rzepakowym lesie. Wilki grasują. Wyje wicher, jakaś zmora się wylęgła, jakaś strzyga w gąszczu chodzi i rzepak już to gardło sięga, bo latoś wyrósł nam nad podziw. Może mu pomagał ten saletrzak zastosowany zbyt obficie, bo nawet sam agronom Pietrzak mówił, że wyrósł. Niesamowicie. Może to taki dziwny rodzaj. Krzyżowy typ Miczur Janowski. Albo zbyt mocno o urodzaj pomodlił się ksiądz Rosłowski. A to już ściemnia się na dworze. Już noc zasłania okna krepą. Pamiętasz? Zwykle o tej porze tyś mnie nazywał swoją rzepą. Wczoraj usnęłam wśród alkowy. Ty śniłeś mi się mój ideał oraz słodyszek rzepakowy, co zeżarł cały nasz areał. Zbudziłam się, a wokół ino ten rzepak, a w rzepaku tato i w całej gminie Portofino trwa straszne rzepakowe lato. Ewa Stańszewska w romantycznym utworze Rzepakowe lato. Jest długie lato w Portofino i duży deszcz z wszystkich stron. I strumieniami płynie wino,
Wszystkich dziewcząt z Portofino wystarczy w samochodach miejsc i każda będzie mieć na kino tu w Portofino, gdy lato jest. Tamtym roku w Portofino skończyłam 19 lat, a nie wiedziałam, że jest miłość tu w Portofino. No bo jak jest tyle dziewczyn w Portofino, a zobaczyłeś właśnie mnie. Pomarańczowy księżyc płynął, gdy w Portofino mówiłam nie. W ogóle zginęło Portofino, w zaroślach ostro krzyknął ptak. W zatoce księżyc się rozpłynął i w Portofino szeptałam tak. Ty miałeś zostać w Portofino, do miasta już wysłałeś list. Z moimi w morze miałeś płynąć tu w Portofino i wrócić dziś. Wiedzieli ludzie w Portofino, że do wesela dzień czy dwa. Gadali z taką dumną miną, przez Portofino będę szła. Lecz wyjechałeś z Portofino, na drodze został żółty kurz. Nie mogę śmiać się w nos dziewczyną. A w Portofino jest jesień! Dziewczyna z Portofino Dori Kos i chłopak z Portofino Słowo Jura. I który przeważnie jest do niczego. Do niczego? Ale dlaczego, Ewa? Jest tak dobrze, jest lato, ja tak blisko ciebie. No więc jest lato blisko ciebie, a to była jesień. Wiesz, jak to w tej piosence, prawda? Choć nie wiem, kto to jest, nie wiem, skąd go znam, co dzień spotyka mnie jesienny, śmieszny pan. No, lato niejedno ma imię. Wiesz, to takie cuda na kiju, to lato. A właściwie powiedz mi, co to za lato bez ryneczku? Wiesz, taki ryneczek. Oj, chyba wiem gdzie. Thank you.
i zbiornika chodzę. Ty sprawisz mym ze sobą coraz bliżej jesień płoda. Już tak wiele przeszło obok, już jest co żałować. Małym życzą zostajemy w pamiętniku wierni. Zamiast serca noszą chyba piękne odpustowy piernik. Bo najbardziej mi tego żal. Tak się nazywa ten drink kolorowej jarmarki. 100 ml Coca-Coli, 15 ml syropu malinowego i jeden plasterek cytryny. Leżymy pod stołem. A przepraszam, tak, sposób wykonania i uwagi. Wlać wszystko do jednej szklaneczki, a następnie wymieszać słomeczką i wypić do dna. To przeważnie zajmuje 15 do 20 minut. Zgadzacie się? Chyba, że Państwo dobili przez słomkę. Życzymy miłego, pięknego, letniego wieczoru. Spotykamy się za 15 minut. Dość już nieba. Dość błękitu, straszno patrzeć w nieskończoność. Drobniejszego chcę zachwytu, ach, zieloność i tu zieloność. I przypadłem wzrok do ziemi, trawa bujna tu rozkwita. Kwiaty różnobarwie steni, przedziergana i okryta. Na murawie tu się ściele pod cieniami mego drzewa. Dziękuję bardzo panu. Różna trawa, różne ziele. Tymotejka i kostrzewa. Wśród piołunów i łopuchów niby śniegu białe płaty albo łoża białych puchów. Dzikiej marchwi białe kwiaty.
złote jasy, fioletowe, gęste kępy macierzanki, rzadsze maki purpurowe, pleść je w wianki dla kochanki. Złota ważka zwana panną. Drobny wietrzyk trawę chyli i po ulicach błyska kwiaty, nadpowietrzny rój motyli pląsa w nich tam skrzydlaty. Wielką rzeszą idą, śpieszą, na igraszki czy na boje. Tak mnie bawią, tak mnie cieszą dzieci łąki, dzieci moje. Na gałęziach drzew zieleni, skryci łąki mej śpiewacy, uskrzydleni i natchnieni, śpiewają mi gwarni ptacy. Pozapalał gwiazdy nad brzegiem stawu, wsłuchany w krzyk czajek, owiany mocną wonią tataraku. Patrzyłeś w gwiazdy na samym dnie stawu, mówiłeś do mnie, że przemija lato. Lato pachnące mię. Czajek, lato, pachnące miętą, lato, koloru malin, lato zielonych lasów, lato kukułek i czajek. Z nadbrzegu stawu daleki wracałeś, a staw zamierał w woni tataraku. Mówiłeś do mnie daleki i obcy, że przeminęło chyba nasze lato. Konie zielone przebiegły galopy, w sadzawce wygasiły ogień. Pod kopytami zwiędły leśne kwiaty. Mówiłeś do mnie, że przemija lato. Możecie, no bardzo proszę. I lato. Lato zielonych lasów. Lato kukułek i czajek. I jeszcze raz. Lato pachnące miętą. Lato koloru malin. Lato zielonych lasów. Lato kukułek. Dorykos! Pachnąca miętą. Pyszne lato. Lwy stojący za parku kratą, roztoczywszy wachlarz ogona, który się czernią i fioletem dymi, spogląda w koło oczyma płowymi, wzruszając złotą i błękitną rzęsą,
i z błyszczącego łona wydaje krzepkie krzyki, aż drży łopuchów zieleniste mięso. Trzęsą się wielkie serca rumbarbaru i jaskry, które wywracają płatki z miłości, z kwaru. I rozśpiewane, więdnące storczyki. O, siądź na moim oknie, przecudowne lato. Niech wtulę mocno głowę w twoje ciepłe pióra korzennej woli. Na wietrze drżące, niech żółte słońce gorącą ręką oczy przysłoni. Niech się z rozkoszy ma dusza wygina, jak poskręcany wąs dzikiego wina. Wieczorem było, gdy zorza zgasła nad górą, dzienny ulatniał się skwar. Rosa nam spadła na głowę i zmierzchem dymił się jar. Jar kalinowy z daleka idzie, z daleka ten mrok, co kwiatów się zrzeka, gdy płosząc o skałą woni, chłód powiał nad pola zrzęte, obojo zagrzałaś skroń, dłonie z ziem wyjęte. Nie wolno patrzeć, nie wolno. Bezpieszczot w ciemność dokolną, zabłąkaną w obszarach pól. Nie złączy nas żaden sen złoty, ni lęk, ni zgroza, ni ból. Nic. Prócz jeszcze ty. Ewa Fajrzewska. Tu chodzi o to, że temat jest bardzo poważny. Temat możemy zdradzić tylko państwu, gdyż temat jest bardzo poważny. Tak, to będzie, proszę państwa, piosenka na temat stosunków uczuciowych pomiędzy dwójką ludzi różnych płci. Nastawiony już budzik na szóstą, mętnie senny odbija mnie lustro. Tylko ja czuwam jeszcze w moim oknie na piętrze i w uśpioną uliczkę mę krzyczę. Samotność, o Romeo, czy jesteś na dole? Czy jesteś na dole? A na dole jak zwykle nikogo. Może kolej z Werony za drogą, może konno wyruszył, a koń nierzeczliwie odnosił się do
Może nie ma na klimat na szpalta, może jeszcze dokańczą ty barda. Może zły mu kapulet sprzeniewierzył amulet, więc w uśpioną uliczkę znów krzyczę. Romeo z bólami w krzyżu.
Pierdolajdum klasrum. Stół się rozmawia. Oj, zlisiłeś się, mój kochany, zlisiłeś się i odszedłeś do innej kobiety. A ta znowu swoje. Proszę Państwa, warto zadbać, by uczucie, które narodziło wśród letniej zabawy i dobrego nastroju, przetrwało również w życiu codziennym. Prawda, Sławku? Co mi się zgadza? Jeśli interesuje nas przede wszystkim zabawa, to proszę Państwa, jeżeli tylko zabawa, to dobrze by było uświadomić tą drugą stronę, Alicjo, że to tylko zabawa. By poziom zaangażowania po prostu był podobny i u mężczyzny, i u kobiety. I proszę Państwa, żeby nikt w tę letnią noc, Grażynko, nie ucierpiał. No może oprócz stołu. Proszę Państwa, moment długo wyczekiwany. Dori Kos. Bo we mnie jest seks, co pali i niszczy. Tysiąc i już serc wypalił do zgliszczy. Kogo zmysłów pożogo pogarnie, już ten nie zazna, już ten, co spróbuje sen. Lecz gdy ofiarę prawie żarem, to cierpić może. Żeby ciało tak opętało, choć oprócz ciała mam przecież i duszę. Nikt nie wie, że jest pod seksem i dusza. Pomaluję się jeszcze trochę, może nie? No, pomaluję się. Nikt nie wie, że pod seksem jest dusza. Oczywiście. Twoja dusza. Moja. Ty masz seks. Ja mam seks. Ja mam seks. Ja mam duszę. Bo we mnie jest seks, gorący jak salon. Bo we mnie jest seks, któż oprzeć się mało. On mi biodra opływa, wypełnia mi biust, żarz tam ci do ust. Bo we mnie jest seks, co pali i niszczy. Dziesiątki już serc wypalił do zgliszczy. Kogo zmysłów pożogą ogarnie, już ten nie zazna, już ten, co spokój sen. Lecz gdy ofiarę mam prawie żarem, to cierpieć muszę. Żeby ciało tak opętało, choć oprócz ciała mam przecież i duże, mówiłam, lecz to nie ten seks, jak chwast ją zagłusza. Nikt nie wie, że jest pod seksem i dusza. Więc o takim wciąż marzę, co całość ogarnie i duszy latarnie ze zmysłu wygarnie. Takiemu ja oddam wśród łez i duszę i seks, i duszę i seks. Stop, bo we mnie jest seks.
seks. Proszę, dam się naprzeć się mało. On mi biodra opływa, wypełnia mi biust, że sączy do ust. Bo we mnie jest seks, co pali i niszczy. Dziesiątki już serc wypalił do zgliszczy. Kogo zmysłów pożogą ogarnie już ten, nie zazna już ten, co spróbuj sen. Lecz gdy ofiarę trawię żarem, to cierpieć muszę, że ją me ciało tak opętało, choć oprócz ciała mam przecież i duszę. Mówię zdolę seks, ja kwestią zagłusza, nikt nie wie, że jest pod seksem i duszę. Więc o takim wciąż marzę, co całość ogarnie i duszy latarnie, ze zmysłów wygarnie, takiemu ja oddam źródłem sną. Ciekawe, co możesz mi oddać? Proszę. I duszę i seks. Czy to jest możliwe, proszę Państwa, czy to jest możliwe, żebym ja się w niej zakochał, w tej pani? W twoim wieku? Wykluczone. Jak to, przepraszam, w moim wieku? Przecież jesteśmy w tym samym wieku, a chyba koleżanka jest nawet, no... Wolę skończyć ten wieczór. No więc w moim wieku i w twoim wieku, a więc w moim wieku tym bardziej wykluczone, żebyś się zakochał. Przepraszam bardzo, Goethe miał 64 lata, brakuje mi jeszcze 10 i zakochał się wzajemnością. No i co z tego? To był geniusz. Tak, i cierpienia młodego Wertera. Głupia. Kto? Gdyby była, czekała, pozwoliła działać czasowi, uśmierzyłaby się jej rozpacz, byłby się znalazł inny, aby ją pocieszyć. Kuzyn? No. Gdym dawniej patrzył ze skały poprzez rzekę, a szkłowym wzgórzą na uradzajną dolinę, jak wszystko wkoło kiełkuje i płynie. Gdym słyszał wokół siebie ptaki ożywiające las, a miliony komarów tańczyły ochoczo w ostatnim czerwonym promieniu słońca, gdy jego ostatnie drżące spojrzenie wyzwalało z trawy brzęczącego chrząszcza. A dziwny szum i ruch kazał patrzeć mi na ziemię. Zatracałem się w nieskończonej pełni wspaniałe kształty bezkresnego świata, poruszały się w mej duszy, ożywiając wszystko. Bracie, tylko wspomnienie owych godzin sprawia mi ulgę. Nawet ten wysiłek, by owe niewymowne uczucia przywołać znów i wypowiedzieć, wznosi moją duszę ponad nią samą i każe mi potem podwójnie odczuwać niepokój stanu, który mnie przenika. Daremnie wyciągam ku niej ramiona rankiem, gdy budzę się z ciężkich snów. Na próżno szukam jej nocą w moim łóżku, gdy mnie łudził szczęśliwy, niewinny sen. Że siedzę koło niej na łące i trzymam jej rękę i okrywam ją tysiącem pocałunków. Ach, wówczas, kiedy jeszcze w półudurzeniu sennym sięgam ku niej i budzę się, strumień łez bucha z mego ucieśnionego serca,
i płaczę niepocieszony w obliczu ciemnej przyszłości. Przekrótkie sny w porę,
Stół. Ewa Staniszewska!